Infinity Nado zvrkovi dizajnirani su vrhunskim inovativnim tehnologijama, te donose do sada neviđenu akciju u dvoboje zvrkovima. Kako bi postao najbolji igrač, trebaš pažljivo odabrati, sastaviti i trenirati svoj Nado zvrk. Holy Whisker, Fiery Blade, Glare Aspis i Glittering Butterfly čekaju na svog Nado igrača. Bezbrojne mogućnosti i samo jedan pobjednik. S Nado standard serijom započinje tvoja avantura među junacima Nado svijeta. Set sadrži metalni Nado zvrk, lancer, alat za rastavljanje i poseban vrh za lude Nado akrobacije. Između 7 moćnih Nadoa odaberi onaj koji najviše odgovara tvom stilu borbe. Napadački, obrambeni, izdržljivi ili pak ujednačeni model. Iznenadi protivnika i napadni ga s dvije strane Nadoima iz Split serije. Split serija donosi 2 metalna Nadoa, lancer i alat. Nado iz Split serije mogu se spojiti i lansirati kao jedan. Spajanjem u Fusion mode, Nadoi u borbi ostaju spojeni. Spajanjem u Split mode, Nadoi se u borbi razdvajaju i napadaju protivnika dvostrukom žestinom. Nadoi Crack serije za ozbiljne su Nado igrače koji pomno planiraju strategiju u borbi. Crack serija sadrži 2 metalna Nadoa, lancer i alat za rastavljanje. Svaki od Nadoa može se lansirati samostalno ili spojeni u moćnu kombinaciju. Spojene Nadoe Crack serije možeš razdvojiti kada ti to želiš. Odaberi najbolji trenutak. Podigni Nado dvoboje na novi nivo u Stunt Arena set za akrobacije. Stunt set sadrži specijalno izdanje Nado zvrka, 4 vrha za akrobacije, 2 arene, lancer i alat za rastavljanje. Ovladaj Nado akrobacijama, penjanjem po žici, skakanjem i hodanjem po užetu. Nadoi se mogu boriti hodajući po užetu ili viseći s njega. U ovim dvobojima pobjeđuju najspretniji Nado igrači. Nado Battle set sadrži sve potrebno za Nado dvoboj. 2 specijalna izdanja Nado zvrkova, arenu, 2 lansera i alat za rastavljanje. Kreni sad, Infinity Nado!